Una señal fija, muchachos. 14:15, vamos a ver qué es. Está como interesante. El terreno está duro, muchachos. Está demasiado duro. Bueno, aquí vemos que ya la señal aclaró un poquito. 14 estables. Bueno, vamos a ver, está como por esta parte. Vamos a darle despacio. Vamos a ver qué es, muchachos. Ah, más onda, señores. Bueno, muchachos, ya llegamos al objetivo. ¿Qué será? A ver qué es. A ver que es como un baúl. Algo grande, muchachos, vean.